Karo Moria Batu Aji, magejapken enggo tedeh ate kami kam, mbera-mbera seri ukurta, tedeh ka atendu kami. I bas si enda jumpa kita, i bas Morianta, i bas tiap Sabtu. Mari siendeken pujinta man Tuhan, nintalah, bersama Yesus, lakukan perkara besar. Amin kai lagi perbebenta, tapi tek kita, Tuhan ngasup pesalang dalinta, Tuhan ngasup nampati kita. Sipuji Tuhan lebih luar biasa. Mari sama-sama kita tedis. Kami bas inganndu, kami i jenda, tapi bage lagi la ngurangi sukacitata. Nintalah, bahwa serta dengan Allah kita lakukan perkara yang besar. Katakan kerina man Tuhan kerina perbebenta. Tuhan akan memberikan jalan keluar segala permasalahan. Jangan takut, Tuhan selalu beserta kita. Tuhan luar biasa. I bas wari enda kita banci ngikuti ibadah, labo erkiteken gegeh, labo erkiteken hebat, labo erkiteken kita si pentar, tapi erkiteken kuasa Dibata si reh man banta. Lebih lagi sipuji Tuhan nintalah, "Aku melangkah jalani hidup ini bersama dengan waktu, bersama dengan pergumulan, bersama dengan penyakit, bersama dengan semua permasalahan. Inilah Tuhan di hadapanku, dengan segala dosaku, dengan segala keluh kesahku. Inilah aku, Tuhan, di hadapanmu. Tuntun setiap langkahku, perkataan, perbuatan, agar aku berkenan di hadapanmu." Idilo kami man bandu Moria, nande MC guna nuriken ideologi kerna dirina man banta kerina. Waktu ras tempat, persilahkan kami. Salom man banta kerina teman Moria si rumah ras si jenda. I jenda ibacaken kami kerna ideologi diri kami. Emkap kerna saat-saat terakhir kegeluhen i bas doni enda. Enda sesuai arah si lit i bas bukunta, ijawab kami sada persada. Gelar Demita beru Ginting Manik, bere Sembiring Kembaren. Aku tubuh tanggal 16 April 1974. Sura-surangku mate i bas tahun ketika daging kulaku lanai ergegeh. Janah adi kerna tahun piga, la terbelasken aku jenda, tapi adi lanai pagi daging kulaku ergegeh, i je me ateku aku mate. Tutup usia, enda pe adi megegeh aku, ersura-sura aku tutup usia i bas umurku 90 tahun. Gelar perbulangen Sadarta Sembiring Muham, bere Karo Surbakti. Jumlah anak telu kalak. Jumlah kempu siwah kalak. Penyebab kematenku enda pagi perban enggo min aku metua. Janah lanai ngasup aku ngurus diriku. Si ngkelilingi pepagi peti mayatku, anak-anakku aras kempu-kempuku, bage pe kerina kade-kadeku. Acara si kuarapken i bas pengkuburenku, enda secara adat, bage pe liturgi gereja. Pencapaian si enggo kudat. Ateku pagi, i bas jabu perbulangenku kuidah mate, ras la sindauhen arah aku. I jenda mungkin mamang atendu bage. Engkai makana ateku perbulangenku leben mate bage. Ndai kupindoken umurku 90 tahun. Kune, 90 tahun aku mate, perbulangenku tading. Pasti mesui atena. Lanai lit si ngurus ia. Memang adi tadingken perbulangen, adi sibayangken labo kita ngasup. Tapi perban kelengna ateku perbulangenku, e maka ngasupen tempa kuakap aku itadingkenna asa aku nadingken ia. Ngasupen aku itadingkenna, bage. Anakku nggeluh i bas takut akan Tuhan. Sada arihna bage pe ras kempuku kerina ras kelaku. Buaten geluh anak-anakku sikap min. Jadi, i bas geluhna pe la kap nari mesera man, kai atena banci bage. Adi i bas gereja, enggo pasti aku pernah jadi pelayan i bas gereja sebagai koster. Janah pernah ka nge enda aku sebagai pengurus i bas PRT. Bage pe i bas gereja denga enda, asa gegeh rah ngasupku, kulakoken tugas panggilen gereja si telu. Adi karir, jenda situhuna, adi karir enda, perban aku labo erdahin i bas sada instansi atau perusahaan, maka si kujelasken agak sederhana saja. Selain jadi ndehara ras nande man anak-anak, meriah ukurku aku ngasup nampati i bas jabuku guna ngelitken kerina keperlun jabu kami. Sura-sura si la tersehi, situhuna, lit merenda sura-suraku waktu aku sekolah denga, sebab aku sekolah kejuruan, si membidangi kubuat jurusenku emkap untuk mengoreksi para narapidana, bage. Uga maka ia banci jadi narapidana. Jadi enda merenda jurusenku i bas sekolah. Jadi pegawai penjara bage, jadi pegawai. Tapi asa gundari, langa tersehi, janah enca mate pe pagi aku pasti enda lanai tersehi. Adi rasa kecewa ras menyesal, enda pasti lit i bas dirita masing-masing. Tapi i bas rasa kecewa ras penyesalan i bas diriku, kujadiken enda jadi semangat. Adi memang kekecewaan ras penyesalan enda rehna i bas diriku nari, maka enda kuban diriku berubah untuk lebih baik. Ras asa ngasupku, ulanai min aku kecewa ras menyesal. Kesan si kuarapken bas anak-anakku, kune aku pagi lanai lit i bas doni enda, ingetna nge pagi uga aku selaku nande i bas tengah jabu, perembakken diri kami, anak-anak ku Dibata. E makana, bicara pe pagi aku lanai i doni enda, kune anak-anakku erban keluarga i bas jabu, erban kebaktin keluarga, renungen, ertoto, pasti ia merasa aku i tengah-tengahna, bage. Janah sada nari si mungkin berkesan man anak-anak ndai, asa gegeh kengasupen kami selaku orang tua, isekolahken kami ia. Seh maka arah persekolahenna pagi banci mbereken, ya, pendahin, seh maka asa gedang geluhna ingetna lalap kami, bage. Pedah si terakhir man anak-anak kempu si ikelengi. Jenda keinginen orang tua pasti gelah anak-anak ras kempu tetap nggeluh i bas sura-sura Tuhan. Ula rubat, sikeleng-kelengen, sisampaten ras sada ras si debanna. Janah ula tadingi adat, mekade-kade, sebab e nge kemalemen ate. Perasaanku ya, enca dung enda kutulis. Sebenarna, sebelum enda kualoken sada pergumulen i bas diriku, bage. Tapi kenca enggo kujawapi enda kerina, perasaanku lit ketenangen i bas aku, bage. Seakan kai si kubacaken enda enggo lewat, bage. Enggo lewat. Jadi, janah arah kai si kuisi i bas pertanyaan bas buku bimbingen enda, mbereken pengertin man diringku bahwa kematen e pasti reh man banta kerina. La terelakken, la terambati. Jadi, kuanggap sada kematen enda pe sura-sura. Bage pe arah kai si kuisi enda ras si kujawab enda erbanca aku lanai mbiar mate. Oke. Si terakhir, si kubahan ope kematen si tuhu-tuhu, tentu aku akan lebih bersyukur lagi i bas ndalani kegeluhenku i doni enda. Janah mungkin melala si man pehulin. E maka, bertekad aku untuk ku depanna, aku lebih mengutamakan apa yang terutama di dalam Tuhan. Bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina. Ya, shalom man banta kerina, Moria kekelengen kami. Ya, jadi wari enda kita ngerana kerna doni kematen. Ya, maka ula atendu mamang, adi lit ndai Moria ngogeken kerna iologi dirinya, bagaimanakah nanti ketika hidupnya telah berakhir. E maka guna mindo gegeh i bas Tuhan nari ngantusi kerna kata Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Bapa kami si mada kegeluhen kami. I bas kesempaten enda Tuhan, kami kerina anak-anakNdu, kekelengen kami Moria GBKP Runggun Batu Aji. Ate kami ngorati kerna ngasup pe kami makekenca i bas kegeluhen kami. Enam pertoton kami, Bapa, i bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas PA Moria wari enda, Kata Dibata si seh man banta ibuat i bas kitab 1 Korinti 15, 1 Korinti 15 ayat 22, isambung kari ayat 51 ku ayat 58. Maka kuogeken man banta kerina kerna Kata Dibata nina, Sabap bali ras kerina manusia mate erkiteken persadanna ras Adam, bage me pe kerina manusia ipegeluh mulihi erkiteken persadanna ras Kristus. Perdiatekenlah, kuturiken sada rahasia man bandu. Labo pagi kerina kita mate, tapi kerina pagi kita iobah. I bas sada detik, i bas singkemirep mata, asum terbegi sora terompet si perpudina. Sebab asum ersora terompet e, kalak si enggo mate ipekeke i bas tempa si la ermasap-masap, janah i bas paksa si e iobah me kita. Sebab si ermasap-masap janah si banci mate arus makeken si la ermasap-masap ras si la banci mate. Dage kenca si ermasap-masap dingen si banci mate e enggo makeken si la banci ermasap-masap dingen si la banci mate, maka seh me si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Kematen enggo itelen, kemenangen enggo seh. O kematen, i ja kemenangenndu? O kematen, i ja bisandu? Bisa kematen e me dosa, janah dosa ergegeh erkiteken undang-undang. Tapi bujur ninta man Dibata si mereken kemenangen man banta arah Tuhanta Jesus Kristus. Erkiteken si e, o senina-senina si kukelengi, tetaplah ukurndu, ola mbewat-mbewat. Mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sebab itehndu maka labo percuma dahin si idahikenndu i bas Tuhan. Seh jenda me kerna pengogen Kata Dibata, tema si seh man banta e me kap doni kematen. Ngerana kerna doni kematen, kekelengen ni Tuhan. Bagi tempa-tempa si ngeri siakap, bage. Doni enda pe mesera kal siakap nggeluh. Kita masih di dunia juga melala denga hal-hal si la tercakapken kita. Ini kita diajak untuk berbicara kerna sada hal si langa seh. Dan kita tidak tahu kapan itu terjadi. E maka bas kita pe manusia, terkhusus i bas kalak Karo, ngeranaken kerna kematen, banci saja sada kebiaren, sada hal si pantang. Adi lit sekalak lansia misalna, enggo sakit, enggo ndekah ia sakit, e maka lit pemindonna nina, "Taliponi kerina anak-anakku. Taliponi kerina kempu-kempuku. Kuakap lanai bo aku ndekah geluh e," nina. Idahndu mis nge anak si ngianca, ntah kita je, ula bage ngerana nande, pantang bage. Ya. Berbicara soal kematian, kita selalu takut mengatakan itu pantang, hal yang tidak enak untuk dibicarakan. Maka cakapken si ntah saja bas doni enda. Lit pandangan kalak bage kerna kematen. Yang pertama, takut. Si peduaken, lit kang jelma bicara mbue kal permasalahan i bas dirina. Ya, biasanya ini orang yang punya masalah banyak, bebannya terlalu berat, kai nina, "Aku pangen kuakap mate saja. Lanai kuakap lit ertina nggeluh enda. Pangen kuakap mate, maka legi aku, Tuhan," nina. Maka bicara sungkun, "Nggit dage kam mate sendah?" Ningan, "Langa tentu ya nggit." Banyak sekali, kekelengen ni Tuhan, sikap manusia memandang kerna kematen. Kam kerina Moria kami si i rumah, cuba dage angkat lebe tanndu. Tanndu si kemuhen, si bas ingan enda pe banci, la pe Moria banci. Ya, embusken lebe kesahndu ku tanndu e. Lit denga nge kira-kira nanamna? Adi lit denga berarti nggeluh denga kam. Ya. Artina kai kekelengen kami? E tandana kita nggeluh denga. Lit denga kesempatenta guna menikmati hidup ini, tapi satu hal yang pasti. Engkai ndai pe ibereken kita kesempatan man sekalak Moria guna ngogeken eulogi dirina. Biasana eulogi enda iogeken sekalak tentang seorang yang sudah meninggal, di depan jenazahnya itu dibacakan. Sekalenda Moria enda lenga ia mate, ya, bas doni denga ia, enggo iogekenna pagi kira-kira bage me ia adi mate. Kita kerina kekelengen kami. Bicara bayangkenndu, pitpitkenndu matandu genduari. Bayangken kam pagi mate, gua nge kira-kira. Ise nge pagi i sekeliling petindu. Ngandu nge kalak kam pagi mate ntah tawa. Orang bersedih atau bahkan orang tidak merasa apa-apa ketika kam tidak ada. Ya. Satu hal si pasti kekelengen ni Tuhan. Orang yang terlahir ke dunia itu pasti mati. Eulogi enda pe iogeken, bicara lit pe kebiaren i bas ngisisa. Enda nandakenca kekelengen kami Moria kerina, bahwa kehidupan dan kematian itu sebuah keutuhan. Ise si nggeluh pasti mate. Permasalahenna kekelengen ni Tuhan, ku ja pagi kita? Ku ja nge kam, di mate kam? Ke manakah kita ketika kita meninggalkan dunia ini? E maka kekelengen ni Tuhan, ngerana kerna kematen enda, Kata Dibata si seh pe ndai man banta, ya. Sebab bali ras kerina manusia mate erkiteken persadanna ras Adam. Bena-benana lit kematen, itu adalah ketika Adam jatuh ke dalam dosa. E maka kerina manusia enggo jadi sikerajangen dosa. Kita semua terhisap ke dalam dosa. Maka kerina manusia enggo jadi dosa. Maka upah dosa e me kematen. Tapi kepeken kekelengen ni Tuhan, kehadiran Jesus Kristus ke dunia ini erbahanca maka kematen e enggo talu. Dunia kematian itu sudah kalah. E maka kalak Kristen si tuhuna lanai min ia mbiar mate. Erkiteken kematen e enggo italuken Jesus Kristus. Tapi si erbahanca kita rusur mbiar mate dahndu kai? Erkiteken kai si lit sikerajangenta i bas doni enda, mbiar kita pagi anak-anakta, uga nge pagi kegeluhenna adi lanai je orang tua, kuga nge pagi perbulangen adi lanai aku je, uga nge pagi usaha ras pendahin kerina, kuga nge pagi erta-ertangku si mbue enda kerina. Mbiar kal pagi maka anak-anak e lanai pagi lit si ngerakut ia kerina, ntah rubati nge pagi ia kerina, tah uga. Dahndu kebiaren si lit i bas kita. Kenapa orang takut mati? Karena dia ingat apa yang dia miliki di dunia ini dan dia tidak siap untuk meninggalkannya. Itu yang pertama. E maun-maun kekelengen ni Tuhan, si erbahanca maka kita mbiar mate. Tapi la banci lang. La banci lang maka kematen e pasti terjadi. Makanya Jakub 4 ayat 14 ngatakenca nina, "La kal itehndu kai pagi si terjadi. Sebab hidup ini hanya seperti uap bagi remang," nina. Ya, kembali bagi remang si kentisik ngenca jenari bene me pagi. Kita tidak akan kekal berada di dunia ini, kekelengen ni Tuhan. Labo pagi kita rasa lalap i doni enda. Dan ini semua akan kita tinggalkan. Masalahnya, Bagaimana persiapan kita menuju kepada dunia kematian itu? Enggo nge pagi kita atan i bas kinirajan surga e. Enggo nge pagi atan kita i bas ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu e. E maka lit kalak ngatakenca hidup cuma sekali. E maka nikmati saja nina. E maka wari enda kita ngatakenca maka nggeluh enda la sekali ngenca. Hidup di dunia memang sekali, tapi ada hidup yang Tuhan sediakan nanti setelah mati. Oleh sebab itu pilihan ada pada kita. Kita mau hidup dua kali, mati sekali, atau hidup sekali, matinya dua kali. Artina bagenda, memang nanti kita akan mengakhiri hidup kita secara fisik di dunia. Tapi adi kita tek nandangi Kristus, kinitekenta paguh nandangi Kristus e, e maka kita la mate, tapi ndatken kegeluhen si rasa lalap. Sekali mati secara fisik, tapi hidup kita ada dua kali. Secara fisik di dunia yang sekarang kita jalani, dan nanti hidup yang kedua kali di kehidupan yang kekal. Atau pilihannya dua. Yang kedua adalah matinya dua kali, hidupnya sekali. Sekarang kita hidup sekali, mati secara fisik sekali, ntah mate ka pagi kita rasa lalap i bas kebinasaan. Makanya pilihannya dua. Mau hidup sekali, mati dua kali, atau mati sekali, hidup dua kali. E, i bas kita pilihenna kekelengen ni Tuhan. E maka kuga nge pagi? Kuga nge pagi kami jah? Apakah nanti di sana bagi serana kuakap ndalani kegeluhenku si genduari enda ka pagi kudalani i jah? Dikuna bas doni enda melala perbebenku, ntah seh matena pe pagi aku mesera nge lalap kegeluhenku. Bas doni enda man pe mesera kuakap, nekolahken anak-anak pe mesera kuakap, ntah jah pe pagi bage denga nge serana kuakap. E maka kekelengen ni Tuhan. Ada satu yang Tuhan janjikan. Yesus Kristus menjanjikan kehidupan yang kekal bagi setiap manusia yang percaya kepada-Nya. Adi atan pagi kita masuk ku bas kinirajanNa e, i jah pagi enggo meriah siakap. Ya. Tubuh kita yang fana ini, taneh enda, dagingta si sementara enda, e pagi ngulih ku taneh. Tapi kita pagi enggo ipakeken kula si mbaru. Adi kalak Karo si nai me bage nina, dagingta mulih ku taneh, bukta mulih ku ijuk, tulanta mulih ku batu, nina. Bage, adi kalak Karo si nai. Tapi adi kita kalak Kristen, dikenca kita mate, dagingta mulih ku taneh, tendinta, kesahta mulihken ku Dibata. Sebab Ia nai merekenca. E maka jah pagi lanai bagi serana siakap doni enda siakap kekelengen ni Tuhan. Jah pagi meriah ersurak muji Tuhan. Kita akan memakaikan tubuh yang mulia yang tidak akan ermasap-masap, kita pagi bali ras malaikat. Kita pagi i jah malem ras meriah nari ngenca jadi sikerajangenta, e maka doni enda si tuhuna, e kesempaten man banta guna mempersiapkan diri untuk menuju kehidupan yang disediakan Tuhan Yesus e. E maka maun-maun si erbanca kita la siap, yang membuat kita merasa itu adalah sebuah yang menakutkan, erkiteken sedap kal siakap doni enda. La kita siap nadingkenca. Lupa kita erbahan si mehuli, lupa kita erbahan kerna peraten Tuhan. E maka tabehen kal siakap bas doni enda. Tapi ternyata kita harus mempersiapkan diri. Yang pertama, kematian itu pasti datang. Kapan? Tidak ada satu pun yang tahu. Yang pasti itu akan datang. Persiapkan diri kita. Si peduaken kekelengen ni Tuhan, pakekenlah kegeluhen si lit i bas kita guna kiniulin janah ndalanken si ngena ate Tuhan. Adi jah pagi nina kekelengen kami Moria, dahndu lit mungkin penungkunen, adi mbiring kulit kami doni enda mbiring denga nge pagi jah. Adi gendek-gendek kal daging kami bas doni enda, gendek-gendek denga nge pagi jah. Adi mbur daging kami bas doni enda, jah pagi bage denga nge. E maka lit ka rusur, kai gelarna, intermezzo, ntah pe lelucon i bas kita, ya. Jumpa surga pagi kita. Ya. Ternyata kekelengen ni Tuhan, jah pagi nina. Pustaka Si Badia ngatakenca, lang aku pe langa bo enggo kujah. Pustaka Si Badia ngatakenca maka jah pagi tidak akan ada lagi yang saling mengenal. E maka i bas kitab Lukas 20 ayat 27 soh 40 nina, dan lit je turi-turin kerna pitu ersenina. Erjabu ia man sekalak diberu. Mate perbulangenna si pemena, sintua. E maka dahndu bas kalak Karo pe lit nai adat lako mangan. Ketika senina sintua mate, e maka lako mangani i bas seninana si nomor dua. Pitu ia ersenina, pituna mate, pituna enggo pernah jadi perbulangen si diberu enda ndai. Maka lit sekalak Saduki nungkun ia man Jesus kerna perumpamaan enda, kerna kegeluhen si bakal reh enda. E maka Jesus njabapsa, "I jah pagi lanai lit sereh empo. I jah pagi lanai kita sitandan." E maka, kekelengen ni Tuhan, adi kin kematen e me sada kepastin si reh, maka doni endalah kita sikeleng-kelengen. Moria, kelengilah pasangenndu i bas doni enda, kenca mate pagi lanai bo banci ia ikelengindu, bicara nde-ndeindu pe lanai bo begina. E maka gundarilah nde-ndei ia muat tunduh e. Bicara pagi, ya, dahndu bas kalak Karo nai lit bage. Erdakan tabeh, e maka buat bagian dalamna, si tabehna, tabeh-tabehna, tama bas datas lemari enda man nini. Begu jabu, bage. Terpana denga kin kapndu e. Lit kang kalak rusur ziarah, bage baba ka isapna, baba ka belona, baba ka sirihna. Terpergunakenna denga kin kapndu e. Situhuna lang, kekelengen ni Tuhan. Ya, daging mulih ku taneh, tendinta mulih ku Dibata. E maka i bas doni endalah kita sikeleng-kelengen. Pakaikan kehidupan yang Tuhan masih berikan bagi setiap kita untuk melakukan kebaikan. Sebab dikune enggo mate pagi, bicara galang kal pe pagi siban kuburen kekelengenta, orang tuanta, perbulangenta, anakta. Lanai bo lit kai gelarna, nanamna man bana. Hanya memuaskan diri kita yang melakukan itu. Adi man bana lanai bo malem atena, sebab lanai bo gejapna. E maka kekelengen ni Tuhan enda, ya, kehidupan dan kematian itu satu keutuhan yang tidak terpisahkan. E maka dikune bereken Tuhan denga kesempatan man banta. Mari tinggalkan yang baik. Adi Moria ndai kai si itadingkenna nina, "Anak-anakku pagi mbiar nandangi Tuhan, anak-anakku pagi nandai Tuhan ia kerina. Adi renungen ia saat teduh ia ingetna aku, sebab e si kuajarken man bana." Kita kerina kai si ajarken kita man keturunan kita. Kalau harta diwariskan, itu bisa lenyap. Sen warisken banci bene, banci keri adi la beluh kita mempergunakenca, tapi wariskan dan berikanlah iman. Wariskanlah perasaan yang takut akan Tuhan, kebiasaan-kebiasaan yang baik. E maka adi ingetna kenca pagi, idahna kenca pagi perbahanen si mehuli, ibahanna si mehuli, mis ingetna, "Oh, enda kap pengajaren nandengku mbarenda." E maka kekelengen ni Tuhan, hidup seperti uap, nina ndai Jakobus, hidup kita tidak lama. Apa yang mau kita tinggalkan di dunia ini? Kebaikankah? Kejahatankah? Nama yang baikkah? Atau nama yang burukkah? Itu tergantung pada kita. Maka kari Moria, isindu, eulogindu masing-masing. Janah-janahndu ngisi se, ya renung-renungken pagi. Enggo tempa ndeher wari kematen e, uga perasanndu, turiken pagi. Ya. Renung-renungken, mate pagi aku, kai nge si kutadingken? Lit nge ndia kalak ngandung tah lang? Ya. E maka, si peduaken ndai kekelengen ni Tuhan. Mari, pakaikan kehidupan. Persiapkan diri. Persiapkan diri untuk masa-masa setelah dunia ini, karena dunia ini hanya sementara. Dunia ini tidak kekal, tapi Tuhan akan pakaikan tubuh yang baru, kula si mbaru si iberekenNa pagi man banta. Maka perlu nge kita pe iajak guna nginget wari kematenta. Sebab i bas kita nginget wari kematenta, kita akan menghargai kehidupan kita. I bas kita nginget wari maka kita labo pagi bagenda lalap, ini akan kita tinggalkan, maka kita akan menghargai kehidupan, bahkan kita mempersiapkan kehidupan ketika Yesus datang untuk kedua kalinya. Kita pagi ibaba Tuhan guna banci rembak ras Ia i bas kinirajan Surga e. Maka ulanai kita mbiar mate. Jangan lagi takut dan anti berbicara tentang kematian. Amin pe ngeri-ngeri sedap. Jangan lagi takut berbicara tentang kematian, tapi mari hargai kehidupan. Jangan lagi takut berbicara soal kematian, tapi mari persiapkan diri untuk menuju kepada kehidupan setelah kematian ini. Enda me kerina, kekelengen ni Tuhan, kata Dibata si banci ipeseh kami man banta kerina, Dibata si mpengasup kita guna ngantusi kerna kata Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ulu kerina kegeluhen kami. Bujur Tuhan, kataNdu enggo seh man kami. Kam enggo naluken kematen. E maka situhuna Bapa, selaku anakNdu lanai kami mbiar mate. Tapi erpengarapen kami maka Yesus akan membawa kami kepada kehidupan kekal ketika kami percaya dan menyerahkan diri kepada Tuhan. Enda pertoton kami, Bapa, pasu-pasuNdu kerina Moria si dengkehken kerna kataNdu enda. Bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas wari enda, mari kita mpepulung persembahenta, ya, persembahan pengataken bujurta i bas PA Moria wari enda, mari sipesikap pengataken bujurta si mehulina nandangi Tuhan. I bas kita mpepulung persembahenta kari si ilaporken kita ku bas pengurus Moria sektorta masing-masing, sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 420. Mari sipesikap pusuh peratenta, bengket kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur i bas pengkawalindu nandangi kami, Tuhan. Enggo kami dengkehken kerna kataNdu. Ajari kami jadi pelaku firman Tuhan. Sebagai Moria yang tangguh, Moria yang kuat, jadi panutan i tengah-tengah keluarga. Moria yang kuat dalam iman. Moria si bijaksana. Bapa si perkuah, Malem pe ate kami, Tuhan, i bas kebaktin PA Moria si enggo ilakoken kami enda. Anak-anak Tuhan pe si ngikutita i rumah masing-masing. Tuhan si masu-masusa, si mereken kepentaren nandangi ia, si mereken kesehaten, si mereken kejuah-juahen. Kai pe si ibahanna Tuhan, pasu-pasulah Bapa. Biarlah i bas kerina dampar kegeluhen kami, setiap apa yang dirasakan oleh Moria pada saat ini, dengan keberadaan keluarga dan situasi masing-masing pada saat ini, semua Moria jadi Moria yang kuat, ibu yang kuat, nande si megegeh i tengah-tengah keluargana. Bapa si perkuah, bas kesempaten enda pe ersada ukur kami ertoto nandangi gereja Tuhan, GBKP secara umum, terkhusus GBKP Runggun Batu Aji. Tuhan yang memberkati. Terlebih Bapa, di besok hari kami akan melakukan ibadah onsite untuk pertama kali setelah pandemi COVID-19. Tuhan yang memberkati. Kerina banci erdalin alu mehuli Bapa. Sehat-sehat ras mejuah-juahlah kerina anak-anak Tuhan, jemaat Tuhan. Sektor yang hadir ke gereja juga. Sehat-sehat mejuah-juah. Si ngikuti streaming pe i rumah masing-masing. Ergiah-giahlah ukurna i bas beribadah. Bapa si perkuah, ertoto pe kami nandangi keadaan bangsa negara kami enda. Kami rindu bangsa kami dipulihkan Tuhan. Kami rindu semuanya bisa kembali seperti sedia kala. Kami rindu pemulihan terjadi bagi bangsa kami, Tuhan. Ketika kami mendengar bahwa ada peningkatan jumlah pasien terpapar virus COVID-19, mungkin ada ketakutan, keraguan i bas diri kami. Tapi la lit gegeh kami, Tuhan. Man bandu ngenca kami erpengendes. Jaga kawalindu kami kerina, Bapa. Kami rindu pasien-pasien disembuhkan. Kami rindu, Tuhan, jaga tim medis dan para pelayan masyarakat. Kami rindu juga, Tuhan, pakai pemerintah sebagai alat Tuhan untuk membawa kebaikan bagi bangsa kami. Kami rindu pemulihan terjadi bagi bangsa ini, Tuhan. E maka iendesken kami kegeluhen kami man bandu, Bapa. Bage pe, Tuhan, ertoto kami nandangi kerina anak-anak Tuhan si muat bagin pe bas kebaktin PA Moria wari enda. WL, singer, pemusik, tim live streaming, si ngogeken eulogi, rikut pe ras anak-anak Tuhan si muat bagin i bas ibadah si pepagi. Tuhanlah pe tetap si masu-masu, si mereken kesehaten, kejuah-juahen nandangi anak-anak Tuhan enda kerina. Ipake Tuhan ia i bas talenta pemeteh si lit i bas ia, guna kemulian gelar Tuhan. Bage pe Bapa, malem ate kami, pasu-pasundu simpar man kami, e maka ibereken kami ka pe tanda pengataken bujur kami man bandu, Tuhan. Pasu-pasundu, alokenndulah persembahen si enggo ibereken kami enda jadi persembahen si merim i adep-adepen Tuhan. I babo si enda kerina Bapa, alemindu kami i bas salah dosa kami. Gelah tak metunggung kami ngaloken pasu-pasu Tuhan, metunggung kami igelari anak-anak Tuhan. Enda pertoton kami, Bapa, enda pengarapen kami. Reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Genduari kekelengen ni Tuhan, mari dage sibelasken pertoton si iajari Jesus man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pasu-pasu min. Pasu-pasu min. Tendingku, Tuhan. Pasu-pasu min. I bas kegeluhen pasu-pasu. enggo dung, salam kasih persaudaraan.